Ṃōj jet. Juon ñan juon. Cake ej ba happy anniversary, Taloja, Marshallese Fellowship Church. Okay, eṃṃan. Juon, ruo, jilu, ej. Ej aolep ippān. Happy anniversary. Ekwe eṃṃan, koṃeañ lukkuun eṃṃool, kaṃṃoolol Anij. Ekwe, enaaj itok juon eo me ej to ṃōjin cake eṇ, itok kijen ro eḷotak ñan aer, ekwe, kajutak peim. Ekwe, ikōṇaan wōt kaṃṃoolol kōrā rein jined kōn jet ḷōmṇak ko reṃṃan ilo an chairman rein kar lukkuun likjab jān jerbal kein. Ak ilo aer jutak likin kōṃro, kar ilo iiō eo ḷọk, raar jab meḷọkḷọk rainin an ṃwiin. Im eḷap aō lewōj naan in kaṃṃoolol ñan kōrā rein ilo juon jerbal eṃṃan ami eañ jutak likin ilo likjab ko an. Āinwōt ad eañ wōdde jepel jerbal in, jet iien jej ḷōmṇak, jemeḷọkḷọk jet jerbal. Ak kaṃṃoolol Irooj bwe koṃeaḷọk rejetake jerbal kein ami. Ewōr jet men jej meḷọkḷọk ak koṃeañḷọk kab bōkak im jeban kabōd bwe eñin jerbal eo in eṃṃan im jijet, wōnṃaanḷọk wōt im kōṃṃane. Im koṃeañ lukkuun eṃṃool ilo etan chairman eo kar ṃōtta ilo iiō eo ḷọk, kōn an kaṃṃoolol kōn aō kar jutak ilikin ilo jabdewōt kar jerbal ko an kar ilo iiō eo ḷọk. Kobaḷọk ippān ri-kapilōklōk ro ṃōttamro, Tikōn Jab kab Tikōn Bate, kōn an bar kaṃṃoolol erro, kōrā ro ippāerro. Im aolepen tikōn rein kab kōrā in tikōn rein kab kōjwōj ri eklejia. Eḷap an juon jerbal eṃṃan ilo kar iiō eo ḷọk. Tōmak rainin ilo iiō in enaaj juon iien eo enaaj kijkekeḷọk. Enaaj ḷapḷọk wōt an eppeḷḷọk jerbal kein. Im jej kaṃṃoolol Irooj bwe enaaj eṃṃanḷọk. Eppeḷḷọk bwe ej eṃṃanḷọk. Im jar wōt kōn opiij ekkā rein an iiō in. Ekwe, ro rej kōṃṃani cake, bukwi wōj ñan je, im jino ṃwijit im ajeje tok ñan rein me rekōṇaan ṃōñā cake, āinwōt ajri rein kab kōjwōj jiṃor ilowaan ṃwiin. Im kōjeañ naaj ettōr wōt ilo lọjilñin in program ṇe ad rainin. Im āinwōt ad jeḷā ke awa kein ebwe an mootḷọk. Etal ñan 11 ke jet, etal ñan 11 awa kein. Eṃōj, rikaki rein, jej jab kōṇaan baj depij er. Ak kōjeañ naaj bōktok program ko ad ippān ri-lōñ rein jined im jemād kōn aer kar itok im lotok kōjeañ ilo iien in im ṃōttad ilo rainin im bōktok juon naan eṃṃan jaar roñjake rainin im eḷap ad jeraaṃṃan bwe jilu ṃōttad rikaki ilo jọteen in rainin. Eḷap ad jeraaṃṃan kōn rikaki rein jet, jined im jemād rej kab deḷọñtok bar kaṃṃoolol erro. Im kōjwōj kajjojo. Ekwe, Deacon Joseph enaaj letok juon ad al. Eṃṃan. Ṃool. Āinwōt ikōṇaan ṃokta joḷọk aō bōd ippān chairman im board eo an. Aolep. Ak ṃokta jān ami eañ wōnṃaanḷọk im kōṃṃane ta in koṃij itok bwe koṃwin kōṃṃane ñan kōmro. Ekwe, ikōṇaan bwe kōjeañ en ṃokta jutak ippān doon im kōṃṃane anniversary in an ṃwiin rikaki rein ijin. Ṃool. Ekwe, kōjwōj bar jutak ippān doon. Kijen mej wōt. Āinwōt ejiṃwe mej jet bwe eṃōj aerro ṃwijit cake an ṃwiin. Ami eañ kōjeañ ej aikuj wōnṃaanḷọk. Ñe music emaroñ bar wōnṃaanḷọk wōt im tōl kōjeañ ilo juon al. Kōjeañ al ṃokta juon al innām ḷọk ṃōj itok ñan ad eañ leḷọk juon kōjeraaṃṃan eḷap ñan e. Erro. Kajjitōk ippāerro bwe erro en jutak ijo. Ñe emaroñ tok juon bajjek ñan ijo iṃaan mejāerro. Juon, ruo, jilu. Happy birthday. Wow, kaṃṃoolol. Ekwe, father eo kein karuo, ear itok ñan ippān rikaki rein, jabdewōt rein, jined kab jemed. Ekwe, eḷak ad jān iiō eo ḷọk me jaar bōk kōjeraaṃṃan, koṃ ar roñ ainikiō jān iiō tok ñan iiō in. Ak kiiō, ij kaṃṃoolol Irooj bwe ewōr juon ṃōtta kiiō. Jemaroñ elōñ kabbokbok ñan Anij. Ekwe, kaṃṃoolol chairman in an maroñ kōn iiō in. Jemaroñ leḷọk elōñ kabbokbok ñan chairman in an iiō in. Enaaj men in likjab ñe inaaj wōnṃaanḷọk wōt im ḷoor wōt laajrak in, ak ijoke ikōṇaan bōjrak im kaṃṃoolol chairman eo an iiō eo ḷọk. Āinwōt jekar pād iuṃwin tōl eo an. Jekar lo jet jerbal ko relukkuun eṃṃan im tolōl. Jemaroñ ke letok elōñ kabbokbok ñan e? Kile wōt kōn jerbal ko an ḷọk ilo iiō eo. Im kōṇaan kile rūtto rein, rūkakapilōklōk rein, rekar mije kōjeañ ilowaan juon iiō eo jeṃḷọk, eo aetok. Jemaroñ ke bar leḷọk elōñ kabbokbok ñan er? Im kaṃṃoolol Anij kōn mour, jeḷā ke ejjab likjab. Im ikōṇaan lewōj aō naan in kaṃṃoolol aolep ro me rekar jutak ilikin board eo kar iiō eo ḷọk. Im ebar lukkuun ḷap aō lukkuun kōmeḷeḷeiki bwe jej jeḷā ro me rekar jerbal iiō eo ḷọk. Eḷap aō lukkuun kaṃṃoolol er im jutak ilikin jerbal ko aer. Im kile wōt irooj rein ad im lerooj rein. Eḷaptata rikaki rein me jined im jemed aer rej itok jān. Ri pālele rein jined im jemed aer rej itok jān Mother Church. Jemaroñ ke leḷọk elōñ kabbokbok ñan er? Im jen ḷoor wōt laajrak in laḷtak ilo adeañ wōnṃaanḷọk wōt. Kaṃṃoolol rikaki rein jined eañ im jemed eañ ilo eklejia in. Jej lo jet jerbal ko raar lukkuun eṃṃan ilo iiō eo jeṃḷọk. Im eñin jej lo wāween aer kar katakin kōjwōj aolep ilowaan juon iiō eo jeṃḷọk. Eñin epojak in jeṃḷọk rainin āinwōt juon raan eḷap im aorōk ñan ṃwiin āinwōt anniversary. Im jekar lo an lukkuun Anij jerbal ippād wōj aolep ilo adeañ kar jutak ilikin rikaki rein jined eañ kab jemed eañ. Kaṃṃoolol Anij bwe ejjeḷọk rōḷọk kab jide ak karōk im pepe jān Anij. Men eo jejjab maroñe, Anij emaroñe. Amen. Im jekar lo meñe elōñ kiior kab ḷañ ko jej ar iiooni. Ijeḷā kwōj jijet jeṇe elōñ men kwō kar iiooni. Ak kaṃṃoolol Anij bwe ejeṃḷọk jerbal ko an iiō eo jeṃḷọk. Jemaroñ ke leḷọk elōñ kabbokbok ñan ri tōl ro me rekar jerbal ilo iiō eo jeṃḷọk? Kaṃṃoolol Anij, ña eo juon ikōṇaan bar jutak ilikin kar ro me jekar pād ilo tōl ko aer. im jekar jab ko an jerbal ko aer, jekar ettōr wōt likier. Im ikōṇaan jutak wōt ijin im joḷọk aō bōd, eḷaññe ekar lōñ likjab kab rōḷọk in ṃakūtkūt. Ikōṇaan kwaḷọk wōt jidik ainikiō ṃokta jān aō naaj kar likūt iien in im ijjab kar kōṇaan kōjeṃḷọk rainin, ak ikar kōṇaan kwaḷọk wōt jidik jān būruō. Im ña eo juon iṃōṇōṇō in jerbal ippān board in, eḷaptata rikaki in me jemedwōj. Kaṃṃoolol Anij kōn baba in adeañ ilo eklejia in. Amen. Amen. Kaṃṃoolol rikaki in. Kile wōt aolep ro me